Nosotros escuchamos un ruido al momento de girar dirección. Aquí hemos desmontado la bieleta del lado derecho y terminal de dirección para descartar ruidos posibles en la suspensión, lo que es directamente en la dirección y en las bieletas. Aquí en esta parte, al desmontar la bieleta, logramos reproducir el ruido que genera la caja de dirección. Aquí vamos a mover la barra estabilizadora para reproducir el ruido. Ahí reproducimos la falla que ocasiona, que son los bujes directamente de la barra estabilizadora. Está causando el ruido que detectamos al momento de verificar el sistema de dirección. Este movimiento es provocado y ecualizado directamente por los muñequitos o colgantes de barra estabilizadora que van sujetos directamente al amortiguador. Cuando la dirección se gira, este ecualiza y por ende causa el ruido que escuchamos a continuación. Bueno amigos, ya aquí hemos realizado el reemplazo de los bujes pero el ruido ha desaparecido por completo. Aquí tenemos las piezas que se reemplazaron. Aquí está el buje, como logramos observar en esta parte. Estaba bastante agrietado. De este lado vamos a enfocarlo un poco mejor. Estaba agrietado y por la parte interna cristalizado, por lo cual la barra estabilizadora tiene el movimiento directamente con los amortiguadores. Este se fricciona y hace que el ruido sea más prolongado. Se cambiaron los dos bujes de barra estabilizadora. Este era el que estaba más grave, este iba del lado derecho. Vemos esta grieta que sí era bastante fuerte, bastante grande, y este era sobre todo el que causaba el ruido, era este buje de barra estabilizadora. Y esta bieleta o muñequito de barra estabilizadora también la reemplazamos, ya que, como logramos observar, también estaba aquí el forro o el guardapolvo afectado. Entonces reemplazamos esos componentes y el ruido está corregido.